الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين والمجاهدين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود. Aziya 25 Ogost 2025, aññí onorár bái Cék Burhán, furá Ruáingga koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, añára Ruáingga koum ibáre 75 bosór óite loiyóre Moke dar Bormaye miliyóre hár thaime-thaime hondilla goríyóre zulúm ar jenosaid goríyóre aiyér, onorá yián beggúne zano de hotá. Zendilla niki 1942or mazé Moke de Bormaye miliyóre añárar sáñte hondilla zulúm ar tocoddud goijjé. Yar baade aite-aite 2012r mazé añára mozlúm Ruáingga koumor uore hondilla goríyóre zulúm óiye de, yián onorá sáf goríyóre zano de hotá. Lekin añára Ruáingga koum mojbur accílam, añára zulúmor hélaf awaz tulí nofarí, añára zulúmor hélaf nizor holla tulí nofarí. Endilla aite-aite zibá niki 25 Ogost asé, ibár mazé Moke de Bormaye miliyóre hondilla goríyóre zulúm ar kotole am goijjé Ruáingga koumoré, onorá beggúne zano de hotá. Etolla bóliyóre 25 Ogostor din ibáre añára furá Ruáingga koumottú nizor itihásor mazé añáráttu ibáre zulúmor din bóli hoiyóre beggúnottú lekíyóre raká foribó. Ar añárár amir, furá Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye e furá Ruáingga koumoré zulúm goríyóre Moke de Bormaye duniyattú fura felibálla, duniyattú nistó nabud goríbálla bóliyóre, e de asé Moke de Bormaye miliyóre kucíc gorédde hé thaimor mazé añárár amir, furá Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindegi beggúnoré kurbani goríyóre e Ruáingga koum ibáre basaibálla, Ruáingga koum ibár wujudoré baki rakíbálla bóliyóre hondilla gorí mehénnot goijjé de, onorá beggúne zano de hotá, onorá beggúnor muúntu, duniyar muúntu zahér. Etolla añára furá Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añáráttu hár woktor mazé ibáre yad raká foribó, ibáre dilottú nelai nodiya foribó, añáráttu ibálla bóliyóre dil hañda foribó. Hár woktor mazé añárár uggúa eto boro uggúa azim cóksiyot, furá Ruáingga koumor lidar, ibálla bóliyóre añáráttu hár woktor mazé dua gorá foribó, duar mazé yad raká foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, añára furá Ruáingga koumottú zibá 25 Ogostor din asé, añáráttu ibáre honó hálotor mazé nofóra foribó, hattá ke Ruáinggar baiccá-baiccattú dua din ibáre yad raká foribó, nofóra foribó. Yar baade aññí furá Ruáingga koumoré yián zanai dibálla bóli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáinggar ducmon, hoto boro Ruáinggar zalem. E 2024or lasottí Mer 2 tarikor mazé Busidongor elakar mazé ziyán niki Hoiyasúri hoiyóre zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáinggar maiyafuain, Ruáinggar gurafuain, Ruáinggar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyóre, tarár háñddire thal mariyóre raikké de yián fura duniyaye zani loiyé, fura duniyaye deikké. Etolla bóli mor báiyain ókkol, fura Ruáingga koum ókkol, añáráttu Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore, añáráttu honó hálotor mazé nofóra foribó, hattá ke Ruáinggar baiccá-baiccattú dua din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongor mazé no, 2024or lasottí Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáingga koumoré endilla gorí tong gorí félai de, 5 Ogostor mazé, 2024or 5 Ogostor mazé hattá ke de asé, e Ruáingga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbolla bóli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyóre Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berhámi sáñte, hondilla wahaciyana goríyoré, e cót cót Ruáingga koumoré mariyóre doriyar mazé báai di félaiyé. Bangladecór muúmen pablik ókkolé e doriyattú Ruáinggar lac ókkol tuliyóre dofón goráiye dé, onorá beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etólla mor Ruáingga koum ókkol, añáráttu Mog bage terrorist er zulúm iínoré, din iínoré, añáráttu honó hálotor mazé nofóra foribó. Ruáinggar bacca baccattú dó din iínoré, zulúm iínoré monot raká foribó. Yar baade aññí zedún niki Ruáingga koum ókkol ziínoré Mokedde Bormai miliyóre foñté foñté moot goijjé, foñté foñté mari félaiyé, ar zedún niki Ruáingga báiyain ókkol Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumoré zulúmottú najat dibálla buliyóre cóhid óiye, Allah subhánahu wa taala tarár cáhadotoré kobul gorók. Allah taala cúhada ókkoloré ar mozlum ókkoloré Jonnotul Firdous al Alar mazé zaga nosib gorók. Ar zedún niki cúhadar maa baf, cúhadar bou fuain, cúhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jomil ata gorók. Ar fura Ruáingga koumottúno cúhada báiyain iínoré hár woktor mazé nofóra foribó, yad raká foribó. Akérottí aññí fura Ruáingga koumoré fitino Mog bagi terrorist er zulúmottú basibálla, Ruáingga mozlum koumoré zulúmottú najat dibálla, Ruáingga koumor azadilla buliyóre self defense goríyoré aññí fura Ruáingga koumoré fitino dawot dir. Hás goríyoré Ruáingga koumor alem ókkol, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar Ruáingga koumor bútore sóhi Ruáingga koumor azadilla zedún guruf ókkol asó, aññí onorá beggúnoré dawot didde, añárar torfottí onorálla buliyóre hámica dorwaza kúla. Onorá Arkanor mazé aiyóre zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyoré, añára mili zuliyóre, e zalem Mog bagi terrorist eliyóre añára self defense goríyoré, añára de asé niz ítarar zulúmottú basibálla buliyóre, añára beggúne miliyóre ham gorí zaibálla buliyóre, aññí onoráre fitino dawot dir. Allah subhánahu wa taala onoráre añáráre beggúnoré ettefak edde ettehad óiyoré nizor azadi hásil goríbálla buliyóre Allah taala beggúnoré toufik douk. Aññí eddúle nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.